Hai murid-murid, bertemu kita sekali lagi dalam satu lagi pelajaran Pendidikan Moral tahun 5, dan kita akan menyambung pelajaran kita di dalam unit 10 bertajuk kejujuran. Dan ini adalah bahagian yang kedua. Standar kandungan amalan jujur dalam hidup bermasyarakat. Standar pembelajaran menyenaraikan contoh amalan jujur dalam hidup bermasyarakat, mengenal pasti cara memupuk amalan jujur dalam hidup bermasyarakat, menghuraikan kepentingan amalan jujur dalam hidup bermasyarakat, mengekspresikan perasaan berkaitan dengan amalan jujur dalam hidup bermasyarakat, dan mengamalkan sikap jujur dalam hidup bermasyarakat. Mari kita lihat nota di dalam buku teks kita di muka surat 94. Amalan jujur perlu dicontohi. Pahami berita dalam blog. Amalan jujur dalam hidup bermasyarakat sering menjadi tajuk utama dalam media sosial dan laman sosial. Jaswant Singh menulis blog tentang kisah kawannya Jerry. Blog bertajuk Saya dan Masyarakat. Coretan tentang kemasyarakatan. Kejujuran Jerry perlu dicontohi. Semalam, saya dan rekan saya Jerry pergi ke restoran yang terletak di kawasan perumahan kami. Ketika sedang makan, Jerry mendapati seorang pemuda di meja makan sebelah tertinggal telepon bimbitnya lalu beredar dari restoran itu. Jerry dengan pantasnya mengambil telepon bimbit itu dan bergegas ke pintu restoran. Dia memulangkannya kepada pemuda itu. Pemuda itu berasa amat gembira dan lega karena hampir kehilangan telepon bimbitnya yang agak mahal. Pemuda itu memberikan uang kepada Jerry atas tindakan jujurnya. Jerry menolak pemberian itu. Sebaliknya, dia berasa gembira dan bangga karena dapat bersikap jujur terhadap anggota masyarakat. Nota yang kedua, meneroka kejujuran. Melaksanakan aktiviti jalan galeri. Kelas bimbingan anjuran kawasan rukun tetangga KRT Tawas Gemilang mengendalikan satu aktiviti jalan galeri bagi tema kejujuran. Panduan aktiviti, murid-murid dibahagikan kepada 4 kumpulan. Setiap kumpulan terdiri daripada 3 orang murid. Setiap kumpulan akan bergerak dari satu stasiun ke stasiun lain sambil mencatat maklumat yang dikehendaki dalam setiap situasi pada kertas sebak yang ditampalkan pada dinding. Situasi yang pertama, kamu dan rakan-rakan sekampung sedang bermain bola. Bola yang kamu tendang terkena pada sebuah motosikal dan cermin sisinya patah. Apakah contoh amalan jujur di dalam situasi ini? Amalan jujur bagi situasi ini adalah dengan mencari tuan punya motosikal, mengakui kesalahan, dan menawarkan ganti rugi. Situasi yang kedua, kamu meminjam jersey klub bola sepak Tawas Gemilang. Kamu mendapati jersey itu terkoyak ketika memulangkannya. Apakah cara menunjukkan amalan jujur? Amalan jujur di dalam situasi ini adalah mengakui kesalahan, meminta maaf, dan menawarkan ganti rugi. Situasi ketiga, kamu telah dilantik sebagai bendahari klub Tunas Cemerlang. Kamu diamanahkan untuk menyimpan uang klub itu. Apakah kepentingan amalan jujur di dalam situasi ini? Amalan jujur penting bagi memastikan kita dapat melaksanakan amanah yang telah diberikan. Situasi yang keempat, kamu lewat menghadiri latihan bola sepak karena tertidur. Apakah perasaan mengamalkan amalan jujur? Apabila kita bersikap jujur dengan coach dan juga rekan-rekan, kita akan merasa lebih lega dan gembira dan dapat meneruskan latihan. Perbincangan. Jelaskan cara kamu memupuk amalan jujur dalam hidup bermasyarakat. Cara untuk memupuk amalan jujur dalam hidup bermasyarakat ialah dengan bersangka baik sesama masyarakat, sentiasa bercakap benar, dan melaksanakan amanah yang diberikan. Yang kedua,
Nyatakan perasaan kamu apabila dapat bersikap jujur dalam masyarakat. Perasaan gembira dan bangga karena bersikap jujur. Yang ketiga, mengapakah amalan jujur terhadap masyarakat dalam situasi tersebut penting? Amalan jujur itu penting bagi mengeratkan hubungan anggota masyarakat dan mengelakkan salah paham. Jika seorang kenalan kamu bersikap tidak jujur terhadap kamu, apakah tindakan kamu? Saya akan berterus terang dengannya akan perasaan saya apabila rekan saya bersikap tidak jujur terhadap saya. Sekarang mari kita buat beberapa activity di dalam muka surat 58, 59 dan 60. Muka surat 58. Isi tempat kosong dengan gambaran perasaan yang sesuai. Yang pertama, Suni berasa terharu apabila dapat menyampaikan sumbangan kepada anggota masyarakat yang memerlukan. Yang kedua, Haida berasa gembira apabila dapat menjalankan tugasan yang diberikan dengan ikhlas dan amanah. Yang ketiga, Mona berasa kecewa apabila terdapat segelintir anggota masyarakat yang menyebarkan maklumat yang tidak sahih. Yang keempat, Kevin berasa puas hati apabila dapat menceritakan perkara yang sebenar kepada semua anggota masyarakat. Yang kelima, Amani berasa bersyukur selepas memulangkan basikal yang disewanya daripada pusat community. Yang keenam, Arjun berasa bangga apabila dapat membantu dan mengajar anak anggota masyarakat yang lemah dalam pelajaran. Yang terakhir, Bhagirathi berasa marah apabila ternampak beberapa anggota masyarakat merosakkan harta benda milik orang lain. Muka surat 59. Dalam aktiviti ini, murid-murid akan menguji sikap jujur terhadap masyarakat dalam kehidupan harian. Muka surat 60. Baca dan pahami kata-kata hikmat yang berikut, kemudian jawab soalan. Amanah dan ikhlas, tunaikan tanggung jawab, barulah hidup aman dan tentram. Bercakap benar sepanjang masa, elak prasangka, erat hubungan. Sikap rasuah jangan lakukan, hidup bermasyarakat sentiasa aman. Menyimpan rahasia jangan aibkan, hidup mesra bertambah akrab. Soalan yang pertama, berdasarkan kata-kata hikmat di atas, huraikan cara kamu mengamalkan sikap jujur dalam hidup bermasyarakat. Jawaban pertama telah disediakan, yaitu bersangka baik sesama masyarakat. Cara yang kedua, bagaimana kita boleh mengamalkan sikap jujur dalam hidup bermasyarakat ialah dengan melaksanakan tanggung jawab yang diberikan. Dan yang terakhir, bercakap perkara yang benar dan tidak menipu. Soalan yang kedua, mengapakah sikap jujur amat penting dan patut dicontohi? Sikap jujur sangat penting bagi mengelakkan berlakunya salah paham dan ia juga dapat mengeratkan hubungan sesama masyarakat. Soalan yang terakhir, apakah implikasi jika sikap jujur dalam hidup bermasyarakat diabaikan? Kehidupan bermasyarakat menjadi kucar-kacir akibat saling berprasangka buruk antara satu dengan yang lain. Demikian saja pelajaran kita untuk pada kali ini. Semoga murid-murid telah memahami dan dapat mengamalkan sikap kejujuran di dalam kehidupan kita seharian.